25 di januari ta fecha natalicio di e gran estadista, libertador Gilberto Francois Betico Croes. E aña aki ta cumpli 35 aña cu Aruba ta celebra e dia aki y asina duna nos libertador un homenahe y recorda e lucha cu el a hiba pa Aruba por logra su status aparte. Tur aña e celebracion tin un tema cu ta pone atencion riba dje. Pa cu e aña aki, 2024, lo enfoca riba e tema Betico, e lider stima pa su pueblo. Manera ya ta un tradicion, Dia di Betico ta ser celebra cada aña den forma di un manifestacion cultural, como tambe un acto protocolar riba plaza cu ta carga su nomber. Pa loke ta e evento di dia 24 ku ta e manifestashon kultural, esaki ta kuminsá pa 6 or di atardi, di kual lo ta bai tin benta di kuminda, kos dushi, artesania. Lo ta bai tin un total di 30 tent. Ya kaba siman pasá nos a hasi esaki públiko, unda ku esnan ku lo ta interesá por a manda òf yama na Departamento di Kultura. Nos a kaba di komprendé un rato pasá for di Departamento di Kultura ku no tin mas espasio. Tur e 30 tènda aki ta bendí, ke men nos ta bai spera un plaza yená ku kos dushi, ku kos di kome, krioyo i tambe sekshonnan di artesania lokal ku lo ta bai tin na benta. Pa loke ta e aktividat mes, e show kultural ta kuminsá pa 8 or di anochi. Ora ku nos terminá riba plaza, nos ta prepará e momento ei pa e siguiente dia ku ta e dia di e selebrashon di Dia di Betico ariba plaza un bia mas parti dilanti, dilanti e statua, unda lo ta bai tin e seremonia protocolar y despues di esey lo continua cu e diferente eventonan den diferente barionan. Nos ta hayando varios peticion y varios flyernan caba di diferente di eventonan ay cu tin. Entrante awe nos a haya algun actividadnan cu lo bay tuma lugar dia 25 durante oranan di atardi. A troba un yamada pa esnan cu tin actividad pa manda esaki pa nos ariba nos email address cu ta ccdn@cultura.com y nan por manda nos informacion pa entrante otro siman. E ta ccdn@cultura.aw. E nan por manda nos e informashon pa nos por publik'é entrante otro siman riba e kalendario ofisial unda ku tur evento lo bai tuma lugar ariba nos isla dia 24 i dia 25 próksimo. E meta di nos proyekto ta di e selebrashon aki ta pa komunidat selebrá den union i asina konmemorá e fecha natalisio di nos Libertador i asina tambe stimulá i motivá kada persona riba e baranka aki pa siña apresiá mas nos historia, e papel determinante ku nos Libertador i su sakrifisionan ku el a hasi pa Aruba por ta un pais outónomo den Reino Hulandes.